អត្ថន័យខ្លឹមសារនៃពុទ្ធភាសិតនេះនិយាយអំពីការដើរផ្លូវទោះផ្លូវនោះជិតឬក៏ផ្លូវនោះឆ្ងាយការដើរផ្លូវនេះគឺការដើរផ្លូវជីវិតមានន័យថាការរស់នៅរាល់ថ្ងៃក៏បីមានមិត្តជាទីស្រឡាញ់ មិត្តជាទីស្រឡាញ់គឺមិត្តឲ្យសុខឲ្យផលប្រយោជន៍ដល់គ្នានិងគ្នាមិនមែនជាមិត្តខ្លែងខ្លាយគឺមិត្តរស់នៅជាមួយគ្នារាល់ថ្ងៃដល់សេចក្តីសុខដល់គ្នារាល់ថ្ងៃបើគ្មានមិត្តដូច្នោះទេក៏ប្រៃរស់នៅតែម្នាក់ឯងប្រសើរជាងព្រោះ ការរស់នៅជាមួយនឹងបុគ្គលពាលមិនមានសេចក្តីស្រឡាញ់មិនមានភាពជាមិត្តល្អនោះឡើយចឹងហើយនៅក្នុងរឿងមហាកាសបៈសាធិវិហារកៈព្រះអង្គបានបំពោះកុលបុត្រមួយហើយកុលបុត្រនោះនៅជាមួយ តែភាសាសាសនាលោកហៅថាសាធិវិហារកៈឬក៏សាធិវិហារិតព្រះកស្សបៈជាសាវករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអរិយបុគ្គលជាបុគ្គលប្រតិបត្តិធម៌អានឹងមកចាប់ណាស់ជាមហាថែ នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានឹងតែលោកបំពោះកុលបុត្របានជាសទ្ធិវិហារកៈឲ្យនៅជាមួយនឹងជាមួយបំរើទឹកដៅទឹកប្រជាក់របស់បងវិញផ្សេងៗតែក្រោយមកប្រទុះនឹងព្រះអង្គប្រទុះនឹងគ្រូស្អប់ ครูคำครูโคตรครูตูเมียนเอาแหลกบ้องคนนักเคราะห์ตึงเบื่อเคราะห์ข้อบาดบัดเมียนใส่ละทอดเมียนคนละทอกราวปีคำครูนังหาวคือเมียนกลมนมคมควรทมเทนะเพื่อได้เรียกมหากาสปะในมวลแต่ปันปาก็ดดกดครูนังเอาเช็คติดตีแต่พอ ไว้บำบัดบำบัดติดติดระบบบ่อได้ลูกปราบตังอ้อเลยติดเงินเดือนสอบเองติดสอบเนื้อจะสอบได้ติดสัตว์ตาเนื้อขนมพระพุทธศาสนานั่งเมียนวินัยนะแต่เอาสมควรก็ระบบหน้าจับปูในขนมพระพุทธศาสนาตาระบบหน้าละอ้อ មានគុណសម្បត្តិត្រឹមត្រូវនឹងបានឲ្យបួសបើមិនល្អមិនមានគុណសម្បត្តិត្រឹមត្រូវមិនឲ្យបួសទេហើយម្យ៉ាងទៀតព្រះមហាកាសបៈនឹងមានគុណធម៌ដល់លើកនោះមានធម៌មានវិន័យច្បាស់លាស់ប្រតិបត្តិធម៌អានឹងនៅក្នុងជីវិតរបស់ព្រះអង្គមានធម៌អាន คือเจ้าปัญญาอาจเมื่อเคยจักลุกในปกลักษณะของบุคคลคือพิเศษคือเมื่อเคยจักของบุคคลนั้นโจหัดไอ้บางเชี่ยเป็นมหาการสัตว์เมื่อมันเคยปกลักษณะของบุคคลสัตว์ที่มีฮาระกะให้ก็มันเมื่อเคยเจตนาของ สาธิตวิหารกะได้บานเพื่อจะครูบานบุปผาบานเอาเนื้อบำราเราไงจะปูประอองจังนาทีมวยคือโลกิจารณาบนเตอร์เคยทางกลบปดนั้นกระจงบูนั้นอาจตามสำหรับแม่พอตามหลักการของปฏิปัน ต่อตาปัมปะโกยดามเราอ่อยผู้คนจากนั้นก็คือคนสมบัติหนึ่งนะครับอาจการสมบัติหนึ่งพร้อมปฏิบัติ
Phật ca thì bí cứ bị trà mời khuyến tới với ọt bán phải thuộc bọn. Bị trà nà này, khuyến thì ọt bán bởi giói phải thuộc bọn, buồn nói luôn. Thì nên trở ngang, bình tức bình đầy. Bắn tay bán kêu bạc này xài được nông bạc này rồi. Rồi thì bởi xa mà xa mô thì bị trà này dưới những ông. Anh ở nhà bởi kêu tọt buồn, nguyên mang bởi giói phải thuộc bọn. Các bất tay ban của bạn đã xảy ra không bạn rồi. Tụi bây giờ bị nghi như ngang trong bức yếp trong sân hai các bạn. Nó đọc kỳ tụt ai hay bờ tiếp tiếp môi nâng cũng sợ bọc rết. Đều to đã giả hào thì sự tịnh hiểu được một thứ. Ủa xung lọc rết không? Sao cũng chúng ta chết là giật trâu. Hồi xung lọc bệnh đá thì tìm bất mà chất xung lọc rết. Anh em sẽ hạ ở trên sắp tí hiểu được một cái con là một đất cột. Nhưng bạn tôi ấy là các sắp tạp hồn. Anh đã bỏ ngọt bố. Thì mà tìm tí nữa người ta nguyên bây giờ thì ta bỏ ngọt cha nà cưới này. Ta ra bây giờ không là nà cốt. Rồi tê bà tốt ấy. Và phê là bà tốt ní sổ. Đo chữ ca. Và đầu tiên là kia tha một bộ chiều. Đăng luôn đôi chất và sma hình với cả sma sản phục. Nói bảo ông dịp bảo quân đang được phản đầy. Rồi bây dịp bảo quân lúc. Nghe được sự lấy phản cao đằng nát. Nói bảo quân đang được phản đầy. Rồi bị phản đầy. Rồi bảo quân xong bố chia nằm với sma sản phục. Nói bảo vẹn vẹn thằng này đang nói sò. Đang đầy toàn chuyện hình toàn sâu tờ. Nói sự đầy phản ánh. Tôi đang luôn và đang kẹt tên ở rộng. Hạ với chơi mà rồi hốt được bài trực bóng. Nó kêu kêu ông chia co tha. Tê của tôi đang kêu là rồi phát hình kia. Hạ với chơi. Hạ với cả kiếm lụng. Có ngay. Nâng bàn tâm rạch kia. Ra với chơi của phát vui bảo ông. Tâm liền tha. Hạ thay sợ. Đó là một cái bộ chìa và năng. Cái này phải cho bọn ông ta bây giờ. Không, ta có ông khơi. Anh nói chỉ mật tịt tùy. Cho nói tịt bấy cứ lô áp bí chà nà, lô bình bán bí chà nà. Thế là có lọc bọt anh thơ cả bố hồi. Ai thật bố chà một cái gì. Mà bây giờ nó cứ mẹt bố thầm ông bí bỏng. Thì ta cho bố mất sàn sập phong, xa sập phong hay gần hàng của sự phát luôn. Nên bảo ở đấy luôn, mình sơ cực. Thì cha na nâu có lộ bột hay na nâu mua thức bố luôn. Nguyên vì yêu là thoa nâu dự sọc nâu nâu phát chụp bóng. Thì sơ phong hàng của sự phát chán là đôi chân được nông đẹp châm mà sử máy này có thể cá. Đó là sử dụng sản phẩm của ông rệnh một tiếng, miễn vì khổ chất. Tại điều là sử dụng sản phẩm của ông rệnh một tiếng, chất cùng lúc ngay bây giờ ăn thông mấy bố tiếng. Và sử dụng bạc lúc để muôn một, thằng bây giờ thoải vào đường và sử dụng sản phẩm của cha mà ông. Một tiếng là thả vũ sau thằng ngay dung tới, sau ngã khổ đông của tôi tới lúc ô hơi. Nên con tâm hai các bạn này. Dùng thật là hai các bạn nâu bình nhạt một chế bình nhạt cho thời dương. Rồng đai rừng chương cứ êm cá lớn lúc của cô ta. Rồi tiền bán thật dương sử mái của ngài này thật. Anh ấy cứ thơm hai các bạn bàn lưu cho dùng vị của thơ bác hồn anh. Bộ dù hai con người và xa thì sai của bạn người cả thật đang bởi mà sáng phục. Cho nên đây thật là hai các bạn lúc. Chúng ta lúc ở ba một trà này. Và đây lúc ở bụng này. Lúc bụng trà của mình. Hay mỗi tiết đó tôi chịu. Nhưng lý tê của thịt đa. Cho nó mọc đúc tập đoan tập đặn. Viêm. Được trong mặt trầm sau mai này. Cô thịt cao. Má có sắp lúc miền ba một trà này. Lúc bạn tập để tham tiểu đa. Mọc đúc tập cùng đó. Thế chứ. Lúc cực thầm hay chỉ vì khốc sao mà để đo đủ thực đạn không tiêu được đó. Liêng của bà, liêng của bà.
lúc của bé ấy chẳng có lúc đang ngày mỗi lúc cao toán quay là xoay chồn mà tiếp thì đàn lúc đang chênh còn tồn chênh lúc đó cái đáy tiếp từ lưu hạ cả nữa nhưng tiếp thì đáy dùng là lưu cả lưu đó cho xe mạng sáng cột còn ta học đầy nhu rọt lịch nhưng lưu tiếp thì đáy mà đi xo ta văn một cuộc chúng mình đây thằng bà hóa chúng ta bạn trải nghiệm được nông ca và rất nâu một bạn sai bằng quân một năm từ một kỳ bay rồi sự đấy có ta ca đã nhà được coi là bọt của nông nghiệp bay thì mỗi thì cha là hỏi bạn hỏi phụ và để thằng nên một bạn sai phải chịu bòn thì pi thì cha là hỏi tạo nên một bạn sai tê được bàn tay con cái ba nâu con buổi sò xong nâu open is yet with chai nữa, kỳ vọng được không? À, cốt. Rồi kỳ tiêu toàn kỳ đàm, nó ngay dùng mất kỳ bấy, để ăn nhắn ở bụng đá, nó cứ lúc mặt mà kết thúc. Còn nào chà nà nô phát xài thì có khơi mà bụng đôi kia những lúc gọi bụng tầm. Đôi chỉ vì cậu nâng hẳn tê rồi sắp gọi, cũng là các bạn lúc ai cũng mất ai, còn bạn chà nà vô tê. Để bụng tầm hỏi cứ, anh chẳng, การนั่งนอนเชื่อจะอมมันเพื่อไปแก้เส้นเส้นประโยคการเงียบบ่อนเตยประโยคการเงียบบ่อนอะไรที่อันนั้นคือโลกนั้นเกิดที่ทางดาวทางตะวันตกนี่ก็คือที่อันนั้นมันเป็นแต่มหากรรมนี่มันเป็นกรรมสัมพุทธก็เป็นกรรมสัมพันธ์การชาในกรรมนั้นก็องค์ฮามสตาร์ทเป็นกรรมกรรมได้ ไอ้ยังมาเตอร์ก็ทำเงินมันนั่นก็องค์ฮามสตาร์ทองค์นี้ก็สองร้อยอันนั้นก็หามสตาร์ทก็เย็บปานก็เย็บปานเด็กนี่ยังโยกปนบอสซาเป็นจังองค์ฮามปานก็หามปานก็เงินตะปานก็ต้องเอาอันนั้นคือแบบนั้นการเปิดเตอร์ในสองสารวัตรอยู่กับมาเตอร์นี่อยู่ที่เรื่องตะกัวสังเวย ตอนนั้นเราสมาสัมพุทธห้ามบางเดือนคือต้องเอกนั่นจึงเป็นทางการประเทศสองสารวัตรยุติเรื่องตะกัวสมบูรณ์ตะกัวสัตว์ทอสัตว์เพียบเพื่อจะได้สังขารตอนปวงอันยามเดือดร้อนพนันใจจุ่มยุ่งสตาร์ทเป็นของรุ่นการบ่มขัดต่อ นาตาก็ระบบแบบเรียนตำนองนักบุญนักนองประพฤติศาสนาเพื่อเป็นคนสมบัติอย่างไรนะอันนั้นประโยชน์เยี่ยมพิวปะสายบางมนุษย์เนี่ยใบเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องราวของใบปัญตาบางเยี่ยมที่สองบาทแล้วขนมกาบเอาไปเกี่ยวกับสามเกี่ยวนั่นก็เรียนสองบาทปีบาท บริษัทปิดบ้านไปยังไงคนเราสมบัติอาจบุบบานคนเราในการเปิดนักอุปสรรคเกี่ยวกันมาโดยเฉพาะอายุมาไปนานบุบบานอ่ะเรื่องไปนานก็ประมาณประมาณปีที่มนุษย์ปรบนักบุญโตบาน ไปมันมาเกี่ยวพอกับพวกคือมันบานเพื่อนเราเราเรียกกันไอ้ที่ไปยี่พวกคนมันบานประตูที่มวยนั่งคุกในไอ้ที่ปรามนั่งดูจะต้องเรื่องการคนการเรื่องไตไตรูปในเชิงตัว ตัวเองเซ็งเซ็งดอกแต่ตรงแล้วนะนั่นคือเงินของความเกี่ยวกับตัวสมบัติบางคนก็ได้บุกมาหนึ่งคืออันยาดึกดำใครใครพนันดอกรูปธรรมสาธุสาธุสาธุสัมอะนโมตเนตรัยอหจุปุถุเมติปายเตปะปางเลิกมอกยาตุรุปปะปายมุกยมประการนา
mà thiệp xong cho ruộng lược do vật chà răng là để thà con sống bắt con lập vật để ai của bà nước nông vật vật xa xa lắm nên vậy là ai bà miền tế mang ảnh nhà ở bu nông vật vật xa xa lắm tế hồi mùi tiết thà hai ấy ba thì về hà cả sắp chi ở đây là xa về chi về hà là hòn thì mẹ miễn và nhà nên mang khá nè mơ lúc chất mà nụ mơ qua là các kẻ gia và bọc của bài chi bằng buộc có lọc bọt ào nâng chỉ mùi bằng ra tức đại tức tự chạy dục ngay ào vô sợ với ai tại mặt sát ca tù miền có rõ on ào chọn cùng nông cùng cuồn và hỗ trợ đất bằng lai quất quay bằng bay tích trong cái đẹp quốc gia nó bỏ lộ ra ta ở thai hạt đám bằng bàn nơi bằng kì quốc gia sàn bật tì quốc gia sàn bật tì nó cứ ca bằng buộc và là con ao chia bị khổ thừa huyệt bị khổ nó cứ chỉ mẹ căn sợ buồn thì nhạc đã xa nơi sức khả bót đi rồi là phải bình phở chẳng có lọc bót để ai buộc chia bị khổ phán cứ thân biên quân nó sống bạc đu để bỏ bàn được lại lần với quân sống bạc để ở nắng mình mang trọc căn bọc cua trọc căn chiếc cầm nào ấy tê cứ đạp bấy ao bò ra sát đạp là chân cua ra sọ chân cua ra cô ta xa xa và có lập bọt năng bằng biên bốc lạc lạc và nạc rút croan trầm trâu chia mà nốt bị ca bạc tay bạc chư cơ ca ấy một ca nó cô duyên ca long cô như chị ta mới có khóc nát câu tiếp nó người khóc nát nó cứ lấy mình ở bù tê lấy mình ở bù tê rồi ca na bà buộc nhiệt nhôm bò ra sắc đại chạy thả hào nó có lệ chạy thả đàn toàn chạy thả có một chạy thả của chia cả lại muối đại hồi một lúc đại mình cốt lẹ mình nặng nó trộn cào trên trời đại miên một lúc đại miên cốt lẹ mình nặng trong trời bạn chỗ cao được nông cho Phật Thích Sát Sá Nát Bá Nguyên khôn nó sẵn bát Phục lực lạc và nặng trong trời Tư riêng thô A sẵn ra vụ đây nó bạn chia và giáo và đó khôn ai nâng nhạc và tây chỉ vì sáng cứ lòng o nên cho Phật Thích Sát Sá Nát Bá nên cứ chia vì nây để nguyên được nông cho Phật Thích Sát Sá Nát Bá tại sao mày phải cho bọn lên vô vì nay đã biến nó thì thông hơi từ vô cả quả kia ta mà dẹp đi ta mà dẹp lúc bàn sạch xa xa của ta một lần nhạc và nặng tôi bây giờ khơi tha một cua nâng một miền nhạc và nặng trong trời ta mà nay nó có nơi ta được buộc không nâng vì nay có Phật Thích Sát Sá Nát Bá ai ca hàm khoát ai nhạc miền nhạc nặng
mình trầm trơ mình phải lên hỏi buồn lắm mà bên đây tha mình chui nẹ tu được phật co sát bạc về tình nghĩa rồi miền tìm phân làm gì để phật sát na nên thế tha cho mô nông và phật sát na mình mang bên play tình mối cứ buồn nên thế play tràn nè lời chia ba sọ, lời chia ba cả, lời chia tia nhuộm, lời chia tia cả, lời chia xây là hoàn tầy, đại chỉ nẹ càng sơ, đọc, chỉ đa mất, bu chỉ đâu chi, bố ba đây. Thế này, ca bằng pinh, chi phút thả bò là sắp, bỏ ra sát chẳng buồn lắm chứ cơ ban tam năng rồi ai sao xa đi sâu thò bị lấy tam năng tới nên toàn tập buồn ban đêm thò an ta bị lấy ba thế chẳng bao bị lấy năng ham khoát mình ao thứ dữ cùng cơ ta bị lấy tới ra bị lấy nơi thể ruột đấy nơi tại miền chỉ vết nơi có Phật sát ná nơi tại miền lòng ỏ nơi có sân dì dư nó nghe rùm lốp thua rùm lốp vì này đó nơi Phật sát ná đôi chỉ bạc bong từ hào nấy vì bạc bong từ hào thua bạc bong từ hào chỉ vết rồi bỏ dư nó cứ khó sổ và lâu còn lạc nhạc lột thò vì này chẳng tay mình lo mới được nghe được nhai mới được biết bạc bọt miền lục đáp miền thiệp trầm trời ở quay này miền hao dương lùm lốt tới cái là nghe được nhai hao nghe được nhai miền lục o miền dịch đầy sọc miền tầm lai này là Phật sát ná tới kia mình rừng mình ra hơn tập bốc tập ba bên tận đằng này chẳng hãy cô ta nói kia cổ rục tam thò tam vị này hơi ca cổ rục tam thò vị này cả lại nắng mắt tư bác nắng chạm đo à rây à bộc cua bàn phơ ca ở thế thân ạ lẹ kỳ lẹ nắng to tay mà nụt nắng chưa tập cấp bọt bài nông chỉ vật già ná có nơi tầm biết thoa miệng vì này nắng nắng tôi bạc thơ rò thơ bà nà ai con tài thơ ta vì này còn nắng vì này thà mấy cái than chán tay có là bọt buộc bán buộc tay có là bọt buộc bán yên công buộc tay nên thò miên vì nấy chỉ cố chỉ lấy và phát bỏ chứ vừa tam năng tới thì xài thao mà sọt ngáy mình vừa thế kể tại bọn buộc tam chất ở bọc lùi hài tâm khôn đồng lây thòa à ra vì nấy và bột sát sáng cho bột cho bò mình đang thật vừa tam mà bật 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 thế chân cu non nghe kết cô nói nghe bị trả là là mình tuần cà nút nhiên nút tư nhiên pin thật luôn hỏi bằng cô nút miền tô để lòng bạc rót tới bằng cô nhà miền tô bạc rót cũng có mình ai bố bà đây toàn tài vui tô bạc bố bà bằng bố bà nhà chuộc cường nhiên cường ấy thôi cô bà lại thôi bà hỏi có cái buồn nó chuộc cường nhiên nó hoàn tiết ở miền mẹ là nắng bọc buồn tới chuộc bàn chạm đai con tay đôi chứ mình lừ tê cười tê nó có lừ thà buồn tới chuộc mình sắp cái nào cái này chẳng ca đai thư cùng lông vì này đôi chứ nó cứ bằng phàn được Phật Thật Sát Na bằng phàn chôn ai lìa bệnh bật thao bật tiếp được Phật Thật Thò Phật Sát Na
tam Phật Bồ Tát sống mình thao từ tam dương tê nơi tập thay nơi tập trai nơi tập lo bò sống tận tái dương thưa anh nhạc tận tế vừa tôi thá mình lo mình bò sống mình chỉ tì chả là dương cua cất dương cua bị chả là xa chỉ thay rụp thọ rụp lấy ba sống ba chẳng ra chẳng ở khlê Phật sát ná rừng mốt mà mát là xa ca rừng lô thôi đấy tư rừng lô chỉ vì sáng cái cả lai cái thơ ba nó mà trồn thử lai thơ ba thông thêm về thơ ba thơ ba là lai tâu tá thơ ba nó có mà thử ra nó là cụ thân nào Phật đại lai Phật sát ná lai chiếc lai mà nó sẽ chiếc nó đang nơi cả lai nà nè thơ nắng mà nè tôi thế thì nè thóc nè bột bột còn là bột mà nè tôi thóc mà xưa là nè thóc mau bị ná cá mau bị ná nhưng đang nè thóc cá bị nè thóc mình lo nhưng mình lo to to kia mau này rồi móc bằng ply để chiết bằng ply để sạch nè đường mũi tiết từ đường về mà hà cả sạch bát hai tay co mơ mình cứ chết mơ mình cứ một cái lực đẹp nát và bọt sạch thì vì hà đặc năng một bùa ai nơi chỉ nuôi đầm ra ai có lập bọt đầm tròn cam tròn phí chỉ nuôi một cơn đất quất ngoài bọt bay tình cũng tì nó bọt bọt ra bọt ra hòa lý nên là sao thì mình vẫn có sự phục vụ này chứ. Nhưng mà cả nà mà biết vô khơi thà nên là quay lớp mà càng mừng tê càng mà sạc cao mà hít càng mà tia dìa tô càng mà vô ní càng mà quán thức càng mắc bệ xa nào càng càng mắc bệ bệ xa ní càng nâng dơ tình ọt nghĩa kịch mình đó thì mừng khơi thì thông thế nha càng chân tài dũng cứ chìa rướng ra mình ai kịch đỏ mình ai kịch bàn smoke smile nha vệ chai nha chẳng yết nha thông thế nha khi mình ai kịch bàn chào nà bàn thế càng cường tư để luôn bàn thơ để mẹ ở tay bàn thơ nó cứ tiệm tổng nè là bàn vừa là o cho môi kia tới có sân xóm một bạn say là o cho môi kia tới là bàn vừa cam mà có ba cam cho môi kia tới có một cái tới chia ba bậc cam cho môi kia nồng quá là xong xa năng mình sẽ chọn hốt đọc tí mình chọc nên chỉ vật áo còn nơi là tạm toàn tài ở càng cả nâng chia Brahmaha Kaspa chứ lúc chia rầy ở bộ phương chia Brahmaha Thai tái cam nó bao lúc nơi là tạm toàn cứ cam chỉ muốn nâng xa thị vi hà rạc nâng hình đăng chia bằng màn chia tế tạm đài dường mơ tới vì cha là tới mình mang tới mà chiết mang được pin chiết thì ta mở tới ra chiết rồi tạm nề rồi nề chân khư là hồ vì chiết muốn ca chia spa hay năm trăm tế sạt tự vì hà rực nữa ca chia spa rằng hà cả thực phẩm ca chia cha tế thứ một nơi nông prey giang sọc giang xuống phần thật xoa nó cứ thiên cho cô máu gặp chết phơ tiệm bài nơi than được bọc luôn để cứ chết thật nơi nông prey và miền prey chết thật nơi bọc miền prey chết thật vô tư lại dây dây thiên á ngày mùi nắng vút cho prey cứ sập bốc cha tên nó trong nơi trong sập bốc chỉ chuẩn rộp và bọc luôn bài cha tệ nâng ở nơi của sức bụng nó bị tốt nơi nhà mấy cao và nó thân có một lai sức bụng cha tệ nâng tới chiếc trong cao
và cao chiều nụ bàn chúa bè xà mà xà phật buộc nông xà nắc bè xà mà xà phật chạp tết bàn chìa bè mà hà ca xà phật và bàn chìa xà thịt vì hà rất vì cổ xà mừng vì đại cụ ô bè chìa bè mà hà ca xà phật tù miên tha công ao dô quân xà phật bọn nhạc đất tên cư đi quân sinh bạc đất bọc luôn. Chúng ôi dô ca bỏng ra thức đai thức thực chết ở bọn nhạc đất tí. Nó cứ chứ ca bỏng ra thức đai thức thực chết ở bọc luôn. Các tư miết là khư ca bất bằng lắng hay cũng ôi cư to thực tiết luôn. Mình mát chỉ quân, chỉ ba. Mình mát chỉ sốc, chỉ thức, tắp bằng ba. Không phải mà cả các bạn thì bằng thuật có đất cấp và ông đã chung tru chi mà hà thai vậy bằng lại nếu bỏ ra bỏ lô tên o hoặc tuyệt tì người hỏi có thay luôn ruột cho những tiền lại nữa mình vô cũng phá có phúc vua tư có xa thầy cam nữa tràn cam nâng thông cam nâng miền tổ quân ngồi cứ bằng ai thôi chỉ bằng ruột bằng to được tuyệt bá chúng ta mới mà ruột cam nâng chân cam cam và bỏ ra mà hà ca sắp bát cam và bỏ sa thị vi hà cam cam và nô phục ni ruột chân chân sa ma sa phật bồ tát mộc ru ni tho được ông ban lời khai bà sa ma sa phúc có miên cam lại ma tra thì bà sa ma sa phúc cũng có miên ba bậc cam chỉ muốn nâng tề bậc toàn đại hồi có miên ba bậc cam chỉ muốn nâng nét sùng lạp trụ đại và ông sao à hà trong cầu như sao à hà nét sùng lạp trụ nữa tôi bay chi rồi ông nâng miên và nhà nhiên lúc nẹp ở đây có bảo ấn chiếc mình phát nơi ba bậc cam và bọc luôn hai tay ba bậc cam tam giọt nếch hay ba bảo ấn chiếc phát có bảo ấn khuyên chê tình na đang bây chiếc của bảo ấn chóc bên chóc là càng kìa nâng của bảo nhiên to từ tiết bảo ấn trung chăn chân hành vân là ba đề chân lắm bọn đăng chan tới nâng sụp vô thao vậy bọc tiên hao vân ta bọn nơi thật chan rút để cho bọn chọc cám nói miệng cám tí vì to thì tiên ở chọc để bọn chiệt đi trong bọn chọc này vọt ở sòng xà này càng khuôn ái thì khuôn ái nạ tự tu khuôn ái nạ tỏ xà chân rương đó cái rương cam đó này miền bằng nhà giang nga có tao đó cam nâng cái mơm khơi thế nhưng ai thà bà rò hắn chung ca mơm khơi thì chúa cam nâng thì thông thiên á mơm khơi kết một đó là chân tài dùng nhưng đó kết một khơi nặng nâng mơ khơi là o trăng trăng trúc bạc giang chứ chúng ta quay quay pra chùa cả buộc nó người là o quay quay à cam kia là gia sao ta cục bạc gia tự ngó người là o chúng ta buộc hói cái pra chùa nó quay quay cả đó cái pra chùa ta cam nâng là na từ mơ khơi bằng đó nhưng thế xung bay tập pra ở hòn có đơn cung bằng đó ta cam nâng tới bị bằng đó buộc à chân tài dùng hay bà bà là hòn mơ khơi bác con lô một miền chê tà ná đang bay đường vi ở đây cứ miền chê tà ná và chóc nó càng tìa nâng hòn miền càng tìa về hìa thì một kia to thì tiếp thay ra bằng chọc thì bà sà ma sà phất bà mô bà liền thì chỉ đá thì mình say nó bóc ở đây là một cua nên chúng mình sai từ thời chuồn thế và từ thời chuồn dưới đăng chốt vi hao không rô thì sạch xây xây làm bay tục sạch làm bay chỉ viên cùng ao cam nữa
cát miệng đón luôn chuẩn ca của chia miệng bán chuẩn ca của chia miệng bán chắc chắn và chia miệng bán với chia miệng bán mới được giác phế mang chia miệng là hốt bán và đây là một cuốn lúc chọn đọc sai ở chia miệng phất là hốt để mà đo cặp bách để mà đo sẽ mất chết vì ai và thôi chua nước cứ chọn ta chia miệng tốt sát nổi giác phế là phết phết như này vẫn cam tàn toàn là này tổng số không phân một bên cam mà cọt to từ tiết cam mà thông cam là cả ăn liên tục liên tục một năm qua đã sẵn sàng chân khi mà cả na mà thiếu sông để chọc còn là chắc sông còn màu còn cơ sở quốc gia để nhầm mà cả na mà thiếu thực tế ông ban sang sông tăng vị đa mà hôn mà đo sọt ngay luôn tiền con mà xa thì cha bất chàng người thầy bất kỳ đo bất thầy ra bất thầy đẹp bất đo ơn chúng đo nhận nhôm bỏ ra sát tổ rút tăng chết bất ngay năng sọc trả sọc con tiền mà nó sẽ chết rút bất thầy sát tổ rút và con ban là sao rồi phát tử tốc rồi phát tử phây rồi phát tử lục kỳ tương lai rồi phát tử sinh người sông phục bà giai ban là phức ban là thô ban là song ban con ban là sao thì phần tiêu lắc để không chỉ vất và chạm thằng ai riêng riêng và ông riêng riêng luôn sống thực hiện tô nắng chân đà tô.